Order Caring Bar only at clairiere.in. Ni in charge tongo, bono bo hambai ma rwo. Kok hwnkhe haino chini okra rok tongo, ang short sasinai. Chini Gobindo no bo boni sinimung rwi aswk ani ang koinai. Dongkhe ang tabok program. Jirbong se hospital sojak, jara kha gwnang phainai rokno ang koio. Je chukma jora tei 10-20 taka kha gwnang borok rok hwnkhe dai rwbai mano hai se. Hwnkhe tabok chini program no haini hai agok thwnglai phisinai. Borok chini amchaio development kaham khai mankhamu, nini twi nungjaknai kaham khai mankhamu, lamani bebostha khai mankhamu, electricity ni kaham khai mankhamu, social welfare je scheme tongmani thung kaham khe chwngno rw mankhamu. Manik Saha Tripura ni jotoni sai powerful bekti. Tini bo hor no bo sal khai rwmao. Tini oro hor hinkhe mwnak lai tong bwle. Oro ni o electric light waisai rogwi hor no hor wngya khe rwi rwmao. Mane aswk power gwnang. Othocho chwngno mungsa rwya khaiwi si ADC chwng paikhe omo hai development khainai phwi. ADC chwng paikhe omo hai development khainai phwi. Tabok hinkhe kok saphai, vote mankha hinkhe ses. ADC o phaini se nangya, bo rajyoni chief minister aswk chwngno bebak kok uansugo, aswk subang uansugo je bo oro phaikhe si ADC o dokhol wngkhe si ulta khaiphi manai phwi. Chief Minister tongtwtwi chini Nazila kami o bo twi ni bebostha rwi manya, ADC phaikhe bahai khe rwma nai ba. Bo rwi swbai yajak. Tini norok joto clear naidi BJP ni manifesto. Borok promises khaimani, borok gosimani. Miya phuru nokha kha BJP ni manifesto. Norok naijak de naijak de samaya. Chini ADC belai kirima swngsa do. Chini ADC bumung swlainai pho tabok. Tak chini ADC mane tamo Tripura Tribal Area Autonomous District Council. Tribal, tribal means chwng chini okra rok sio. Jepho ADC choba khainai rok chini bagwi si chini amchai swnanai hwnwi choba khaiwi khaiwi si Delhi ni parliament no chwngno gosewi rokha. O area hinkhe tribal rok, tribal means Tiprasa rok tongnai. General hinkhe joto tongmani ja Tiprasa, Wansa, jepha phatarni phaiwi aro jaga paiwi tongmao, bo hai ja khe swnai roha. 68% geographical area, bono khe sudu Tiprasa simi si, je agi tongnai borok to tongha, wanjwi bo oro duljak hai khe tongha, Manipuri bo duljak hai khe tongha, Muslim bo duljak hai khe tongha, chini o tong le tabo killa rogo, chwng rwkhlai rohor maya. Tani hinkhe constitutionally bono gosijak. Tini jephru ADC khajak ya khosani je tongnai borok hinkhe tongmao. ADC khajak mani pore hinkhe oro tei Nazila kami o ma phailiya, Dagmura o ma phailiya, nini chini Barai Kwpla o tei ma phailiya, Kowaimura o tei ma phailiya, hai hwnwi chini Bharat ni parliament o si bill pass khaiwi roi rwha. Oro tribal simi tong sinai tei juda ma phailiya, hai hwnwi roi rwmani si. BJP twma sakha, 14 number boroni manifesto ni 14 number o sakha, tribal word puila o remove khai rwha. Borok oro tribal tong rwliya, hai hwnwi sakha. Chwng ADC o power phaikha hinkhe o tribal ni word remove khaigranai, boni pore joto tongmani jat swnanai. Manik Saha samani khidi khwna bai hinwi rw. ADC jati, upojati, sobar jonno ADC samani khidi khwna hinwi rw YouTube rogo, Facebook rogo. Tar mane twma ba? Bwswk kirima swngsa chini bangwi chwng tabok ni simi khasiya hinkhe, o vote o chwng khasiya mane tei jog jog chwng tei kiphilwi manglak hai se. Ha waisa kwma khe tei kiphil maya. Muitu narwk di hai se. General area bo chini mang se agi. Udaipur o chini Tiprasa mangsi tongo do. Matarbari bai gana gini chini mangsi ochai rok tongwi aro jaga puja rok khailai tongmani. Thu rwkhlaijagwi roi rohorjagwi tabok ma tongliya wngbaimani. Tini ha waisa kwma hinkhe tei kiphilwi maya. Tini BJP puila o tribal ni meaning, tribal ni word remove khainai ulo chini Tiprasa no o ADC bisingo rwkhlainai hai se, bai khe rwkhlainai, tini oro nirok achukjak tongo kwbangma, Naijila kamini. Swbani nokthai porsa tongo, yak tisa le, je nokthai porsa gwnang. Koisani kwrwi. Hinkhe o nokthai porsa kwrwi hinkhe government, sorkar, jodi chwng tabok thansa khe tongya hinkhe, thansa wngya hinkhe sorkar sanai je nokthai porsa kora kwrwino hinkhe jotoni rwkhlai rohordi hi sorkar ek somoyo sawi jotono droja twiwi nok wakhak rwphainai hai se. Tani hinkhe tribal kwrwi kha, tak to tribal tongo TTADC, Tripura Tribal Area. O hai hwnwi ADC tongmani bagwi si chwngno nokthai porsa kwrwi phano tongwi ma tongo. Omo chini bagwi. Karon chini customary, chwng agini jug jugni simi no dokhol khaimani, omo chini ani. O hathaini yang twi baikhlai hinkhe ani, hathaini tei baisa twi baikhlaimani khe nini hi chwng simna nirdaron khaio. O twisani nar hinkhe nini, yang twisa nar hinkhe ani. Je twisa kuwagwi phairwk, phairwk, phairwk hinkhe tei baisani nok phan kwrwi khe se paipaio jaga. Chini system si hai da. Tani khe chini kuno simna si kwrwi. Twisa bai si simna khai hinkhe twisa yang digi ha wa khagwi bairo bairwi phai hinkhe tei baisa digi hinkhe jaga bango, jaga bango, jaga bango, yani hinkhe jaga kwrwi, kwrwi wngwi kwrwi khe se paio. Hinkhe chwng jaga bumung si khaiya, agini simi system. Tabo Meghalaya o bo haino jaga bumung bo hai khe khaiya, chwng hai dag number, plot number, nini khotiyan number bo hai rok kwrwi borokni rok bo. Tini chini oro bo dag number, plot number kwrwi agi tongmani. Tabok si wanjwi rok borokni subidani bagwi dag number, plot number, khotiyan number rok hi swiwi chwngno jaga bumung khai rwliya. Borokni hwnkhe thung khai ha, Bangladesh ni phainai tini wngha. Bangladesh ni phai ha, khwna no wngnai. Hwnkhe tabok ADC o borok phai kha hwnkhe tribal word remove khainai, boni pore tribal no tongthai chathai thung kwrwi khaiwi no rohornai. Tabok nirok nai nai di, Bangladesh ni phus phaio, phus phaio, phus phaio. Tini Bangladesh ni phai kha hwnkhe borokni Udaipur o tei jaga kwrwi kha. Nirok nai di, naibai samaya. Chwng torok chwrai kho boyos hosa si. 93, 94 chwng Udaipur o tongo, KB school tongo. Yang tamo sini tamo Rajarbagh tongo, nini Sonbon tongo, Romesh Chomni digi tongo, pura khali, pura khali. Aro borok si kwrwi kho ta Romesh Chomni o nini SBI bank rok tongma rok, omo hai rok. 20 bosor age borok si kwrwi. Hingke biyani pung phaibai kha borok, Bangladesh ni. Hingke tei 10 bosor, 15 bosor pore jodi chini ADC o joto tongmani je hi swnai rok khe Najila kami o bo kwplwng phainai ta. Borokni ale phus phaio, phus phaio hingke. Hani bang bono chwng rokha khaini nangnai. Rokha khainai hingke chwng bubagrani loge ma tongnai. Tini bubagra simi si, Tipra Motha party simi si, o kok sarago. Tini Rampodo phainai, Omor phainai, Kuno dino o kok saya. Nini ani chini bobisot no rokha khaini bagwi kuno din saya. Borok kisa masa development ni kok sanai. Sabka saath, sabka bikas, nini sabka biswas, Jal Jibon Mission bai joto nogo nogo twi rw laha phuru hin saphainai. Mane mungsa khaino phachi phakwa dalar chao haisi. Tini Jal Jibon Mission bai nirokni water supply connection de ha. No, no, tap line di soha. Kintu record o kagos o borok phunuk roha. Hai bai no vote ni somoi o hwnkhe ta rang bak phaio borok. 5000, 10,000, 20,000 khlai rang bak phaio. Hwnkhe o rang bak phaimani bini rang ba, nini ani rang, nini ani development ni rang. Tini o rang bai si chwngno vote painai ha. Tini vote paijak hinkhe nini chwraini bobisotno phalmani hainai. Nini ani chwraini bobisotno jodi 5000, 2000, 3000 bai phal hamane, tabok chwng aswk kosto mawi tongmani. Buini rubber ma ralaio, buini oro labour ma thanglaio, rega tangya hinkhe mai ma chaya wnglai ma tongmani. Nini bwsa bo omo hai no wngphinai hai se. Nwng ang chwng oro tongnai, jodi nini bwsano nwng hai kheno bugi rwna hinkha hinkhe BJP vote rwmao hai se. Tini tabok chwng rega tanglaio, nini buini oro rubber rao, nini mai kheto buini oro thango, hogo samung ma khailai wnglai ma tongmani. Nwng aswk kosto khe bugwi ma tongmani, jate nini bwsarok, chini bwsarok omo hai ta ma bugi lang thung. Bo se chini bubagra naio. Tini chini yago rang puisani power phainai, economic power, ADC o. Land ni power phainai. Hwnkha hinkhe chini bwsano chwng mane bobisot kaham swnam mane. Chwng aswk hajar hajar bochor oro jaga tong phaimani. Chwngno swkmangmani bagwi se borokni porikolpona. Hwnkhe ang aswk kok kwbang saya. Chini Maharaja chwngno chini bwsarokni bobisotno swnani muchungmani se Manik Saha swnani muchungya. Manik Saha chwngno hamjak kha hinkhe bo oro jaga school kaham khai khamung, chini hospital kaham khai khamung, chini amchaio khaiya. Hinkhe oro jaga no ma buchinai je borok chwngno bwkha bai hamjakya. Kintu power hinkhe borokni oro, rang hinkhe borokni oro, rangni chabi hinkhe borokni oro. Joto Delhi ni rang phainai chini mungwi, Tiprasa ni mungwi, tribal ni mungwi, thung Agartala o kasuwi borokni area o mang samung khai twi. Hinkhe o jinis to chwng siya bwle kami o tongwi. Tini Maharaja Singha hani bagwi chwngno sala ha je kami kami thangwi nirok o kokno sadi. Economic block rang kasomani. Bai khe rang kaso bisi election 10 bosor wngwi wngya wng tongo. Bisi election wngya ble. Nwng tabuk nini kamio twi kwrwi hinkhe swbano sanai. Agi to bisi member tongkhe member no chwng thangwi salaio. Da member phona chini oro twi kaisa phano bebosta khaidi hi chwng salaima ble chini member no. CPM pha wngthung, Congress pha wngthung, BJP pha wngthung, chini kamini member hinkhe member no chwng sama ble. Oro chini oro lama haya wng tongkha kisa amono it borodi nini omo hai. Tabuk nwng swbano sanai. Othocho twma sa Manik Saha, ekhon rajtontro nei, ekhon gonotontro hai hinwi sao. Gonotontro ba vote wnglaimani nang ble. Chwngno odhikar roni nang ble je chini member oro Nazila Domborni, Nazila Belni, Nazila Twisa Kuphurni oro no chwng phonani member wngthung. Chwng chonglaimani chwngno odhikar roni nang ble. CPM de wng, BJP de wng, Tipra Motha de wng. Kintu chongmani se se odhikar roliya o BJP. Hinkhe ba swba thangwi block o sai sinai bo kila block o. Nini oro twi problem hinkhe swba sai sinai member se kwrwi kha. Hinkhe oro jaga BJP neta rok hinkhe twma saphai je BJP neta rok oro Tipra Motha mang pass wng painai hani bang se BC election khaiya hin borok neta no sajak kha. Asol gotona hinkhe haiya. Oro BC election wngya wngmani Tipra Motha simi loss wngya ble. BJP bo loss, CPM bo loss, Congress bo loss, joto Nazila kamini no loss. Oro lama swnai rok khe CPM simi hinya ble. Tipra Motha simi hinya ble. Nini BJP simi hinya ble. Twi ni bebosta khai rok khe o twi no BJP simi de nung ba. Tipra Motha bo nungo, CPM bo nungo, Congress bo nungo. Chini Tiprasa oro kamini lukurok nungo. Hinkhe o rang kasujakmani sudu Tipra Motha no kasumani ya. BJP no bo kasui tongo hai se. O BJP, oro chini takhuk BJP khainai Tiprasa rok si busiya. Manik Saha bai je rang kasujagwi oro thangkha hinkhe BJP vote pass wngya, Tipra Motha sinai nirok ma chaya hai hinwi sajak hinkhe ba khusi. Borokni bokhorogo kisa se buchini naiya hai se. Asol gotona hinkhe oro kamini, oro lukuni borok rok rang kasujak ha. Main kok hinkhe. Hinkhe economic block.